Де дика хуьлда шун, бераш. Тахана вай дӀахьур ю нохчийн меттан йозанан урок. Урокан тема: талламан диктант хьуьнхахь. Диктант язйийр ю нохчийн меттан белхан тетрадаш тӀехь. ДӀаделла шайн тетрадаш. ДӀаязъе таханлера терахь. Шуна хьалха гуш экран тӀехь ши дош ду: наггахь, аркъал а ваьлла. И дешнаш шуна язъян хала хир ду аьлла хеташ долу дешнаш ду. Царна юкъара бакъо ас шуна билгалъяьккхина. Шиъ шала элп. Аркъал а ваьлла боху хандан дош а элп юкъахӀоттар бахьана долуш декъаделла. Дика ладогӀалаш, бераш, ерриге а ойла тӀеэхийтий. Ас цкъа хьалха йоьшур ю шуна ерриге а диктантан текст. ХӀора даше леррина ла а дугӀуш, цу юкъара орфограммаш шайна карла а йохуш, ойла а еш. Хьуьнхахь. Денош чӀогӀа хаза лаьттара. ЦӀеначу стигалхула дӀайоьдуш наггахь кӀай марха а гора. Сой, сан накъостий, жимачу хьуьн чу вуьйлира. Гонах кегий дитташ дара, дуткъий генаш дӀаса а дахийтина лаьтташ. Байчу мохо гӀийла лестадора гӀаш. Сийначу бацалахь аркъал а ваьлла, цӀеначу хьуьнан хӀаваэхь садаӀара оха шима. ЛадуьйгӀанаш, бераш? ХӀинца вай дӀаязъян кечлур ду. Диктант дӀайолайо цӀечу могӀанера. Денош чӀогӀа хаза лаьттара. Предложени чекхъяьлла, толлур ю вай предложени. Денош чӀогӀа хаза лаьттара. Керла предложени. ЦӀеначу стигалхула дӀайоьдуш наггахь кӀайн марха а гора. Предложени чекхъяьлла, толлур ю вай. ЦӀеначу стигалхула дӀайоьдуш наггахь кӀайн марха а гора. Керла предложени. Сой, сан накъостий, жимачу хьуьн чу вуьйлира. Предложени чекхъяьлла, толлур ю вай. Сой, сан накъостий, жимачу хьуьн чу вуьйлира. Керла предложени. Гонаха кегий дитташ дара, дуткъий генаш дӀаса а дахийтина лаьтташ. Предложени чекхъяьлла, толлур ю вай предложени. Гонаха кегий дитташ дара. Дудкъий генаш дӀаса а дахийтина лаьтташ. Керла предложени. Байчу, мохо, гӀийла, лестадора, гӀаш. Предложени чекхъяьлла. Толлур ю вай. Байчу, мохо, гӀийла, лестадора, гӀаш. Керла предложени. Сийначу, бацалахь, аркъал а ваьлла, цӀеначу, хьуьнан, хӀаваэхь, садаьӀира, оха шимма. Предложени чекхъяьлла, толлур ю вай. Сийначу бацалахь аркъал а ваьлла, цӀеначу хьуьнан хӀаваэхь садаьӀира оха шимма. Диктант чекхъяьлла. ХӀинца кхочушдийр ду вай тӀедиллар. Диктантан хьалхара предложени меженашца талла. Бераш, хӀун дира вай урокехь? Урокехь вай талламан диктант язйира. ХӀун хийтира шуна цу диктантехь хала? ТӀедиллар кхочушдан я диктант язъян? Муьлха дешнаш язъян хала хийтира шуна? Шаьш ца кхеттарг хатта мегар ду. Дела реза хуьлда ладогӀарна. Дала аьтто бойла.